ntuzosubire kunsaba amafaranga. Bimukunda kwigirisha zezenge. Urabona iyi? Urayibona neza. Umva rero ndakukuri inkoni ku gishitsi. Utaha utayanzanije. Ndakwinginze unyumvirire. None je nzosazira muri runogo tekene na kimwe ndiko ndahereza amaboko. Ba umpereze je nakubwiye. Ukore. Ubundabunda abona n'ubuhagaze cyane. Mama je ntubona. Je papa burya nzongokora irya. Mbega shakanyage umutahe tuzowukura he? Ubu abagore bose bariko barakora. Ariko rujya rugore niko gwatuma takina kimenda mukura. Ayo uracara umusore. Hajya ntiwibaze yuko byoroshe kuba kamugabo. Reko mugambi tu. Wasigaye asanga nk'umunyamwema kubera inzobe nyine. Ivyo ntibishoboka. Mu burongozi turongoye ivyo ntibishoboka. Aha twari tuje kumuteguza no kuvuga inyuma y'imisi 3 ahantu harashobora kuza gufata. Umutaranirwa garamye agira ngo ijuru riri hafi. Nimba wemeye kuri hayo mafaranga uko angana kose. Eka wobura umukenyezi w'intwari.